Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир ыйхӑран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем, юлташсем, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе пӗрле паян эпӗ, Дмитрий Вериялов, пурне те сывлӑх сунатӑп. Урамра чӑнах та юмахри пек хитре ҫанталӑк, ҫакӑн пек ҫанталӑкра ҫӗнӗ ҫул ҫывхарса пыни вӑйлӑран та вӑйлӑ туйӑнать. Ҫӗнӗ ҫул ҫитес умӗн мӗн пур ӗҫсене туса пӗтертере эсир, хаклӑ куракансем? Ҫакӑн пирки ҫырса пар-ха пире тархасшӑн ВКонтакте сайтри ушкӑнра тата ҫырса хӑварма пултаратӑр унта сирӗн ҫемьери мӗнле йӑла-йӗркесем пур ҫӗнӗ ҫулпа ҫыхӑннӑ йӑла-йӗркесем. Ҫакӑн пирки питӗ кӑсӑклӑ мана пӗлме. Ҫавӑнпа та ҫырса хӑварӑр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Унсӑр пуҫне тата ҫавӑнтах эсир ҫырса хӑварма пултаратӑр хӑвӑрӑн юлташӑрсем валли, тӑванӑрсем валли саламсем, ҫитес Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе, ҫуралнӑ кун ячӗпе тата мӗн те пулин урӑххине ҫырса хӑварма пултаратӑр. Мӗн пур саламсене киленсе кӑштӑрсан вуласа паратӑп ҫавӑнпа пӗр вӑтанмасӑрах ҫырма пултаратӑр. Унсӑр пуҫне тата эсир ҫавӑнтах ҫав ушкӑнра ҫырса хӑварма пултаратӑр пирӗн паянхи хӑна валли ыйтусем. Паян пирӗн патра хӑнара Чӑваш Енри халӑхсен ҫурчӗн ертӳҫи Иванов Алексей Юрьевич пулать, ҫавӑнпа та ҫырма пултаратӑр. Унсӑр пуҫне тата яланхи пекех сирӗн валли усӑллӑ рубрикӑсем вӑранса ҫитме, ҫӗнӗ куна лайӑх ирттерсе яма. Халӗ зарядку тума вӑхӑт ҫывхарса пырать. Чувашия курорт санаторипе пӗрле эпир сире сывлӑха ҫирӗплетме ирхи зарядкӑна тӑма сӗнетпӗр. Татьяна Житкова инструктор уйӑх тӑршшӗпех сире ҫирӗп, сывлӑхлӑ пулмалли мелсемпе паллаштарӗ. Унпа пӗрле ирсерен тӗрлӗ хускану туса вӑранар. Халӗ те паян ҫак вӑхӑтра эсир зарядка туса вӑранма пултаратӑр пирӗнпе пӗрле. Тархасшӑн. Доброе, бодрое утро. Нашу зарядку мы начинаем с разминки. Выполняем вдох, мячик наверх, выдох. Вдох, выдох. Вдох выполняем через нос, выдох. Добавляем отведение ноги назад. Раз, два. Чередуем ноги. Вдох, выдох. Легкий прогиб поясницы. Вдох. Поднимаем мячик наверх. И передаем в одну руку. Наверх, в другую. Вдох, выдох. Вдох, мячик наверх потянулись. И выдох, отпустили. Перекатили немножко вниз, вперед, наклонились. Подкатываем мячик с круглой спинкой. Берем. Вдох. Мяч наверх. Делаем круговые, выполняем круговые движения мячом. 4 круга в одну сторону. Выдох. Работаем на ручке, я стану так, чтобы вам было видно. Мячик вытянул, подтянули к себе, локти не отпускаем. Создаем давление на мяч на выдохе. Вдох. Ручки выводим вперед. Вдох. Выдох. Молодцы. Вдох. Выдох. Выполняем выпады в сторону с разворотом мяча. Вернулись. И в другую. Вернулись. Мячик перед собой. Вдох. И выдох. Ноги на ширине плеч. Выполняем приседания. Вдох. Мяч выводим вперед наверх. Выдох, возвращаемся. На этом разминка наша заканчивается. Мы перейдем к основной части. Сегодня наш комплекс пройдет с такими замечательными тренажерами, мячиками, но они не простые мячики, они тяжелые, 2 килограмма. Но если у кого нет таких тяжеловесных мячей, вы можете воспользоваться полуторалитровой бутылкой воды. Наш комплекс будет направлен на укрепление мышц рук и грудного отдела. Мячики в руках. Отводим в стороны. Выводим наверх. И возвращаемся в исходное положение. Молодцы. Можно воспользоваться одним мячом и усложнить немножко работу. Передаем мяч над головой. Четыре повторения. И перед собой. Этот комплекс, состоящий из двух упражнений, можно выполнять в течение одной минуты. Четыре. И перед собой. Молодцы. Берем второй мячик. Работаем на трицепс. Ноги на ширине плеч, руки вывели вперед, слегка наклонились, локти прижали. И попеременно сгибаем. Не раскачиваемся корпусом. Локти от корпуса не отводим. Можно поменять положение кисти. Здесь у нас работа уже немножко включится трицепс. Слегка наклонились вперед под углом 10 градусов, спинку не округляем, спинка ровная. Молодцы. 10-15 повторений на каждую руку. Воспользуемся одним мячиком. Наверх, медленно наверх, под углом 45 градусов. И отпускаем перед грудью. Еще раз наверх, перед грудью. Выполняем в течение минуты. Оно кажется легким упражнением, но когда вы будете выполнять в течение минуты, вы почувствуете нагрузку. Когда вы начинаете компенсировать все эти движения спиной, чувствуете, что у вас работают не руки, прекращайте. Молодцы. С этим мячом мы выполняем упражнение на приседание. Выводим мяч вперед. Выдох. Приседаем. Колени не выводят вперед, спинка ровная. Выдох. Выдох. Можно мячик опустить вниз. Выдох. Еще раз выдох. Молодцы. Последние три упражнения выполняются в течение минуты. И также можно сделать из нее круговую тренировку. Каждый круг состоит из 3-4 упражнений, выполняемых в зависимости от вашей физической активности, от 3 до 10 кругов. На этом наша зарядка закончилась. Будьте здоровы. Санаторием Чувашия курорт. Всего вам хорошего. Хаклӑ куракансем, зарядка туса вӑрантӑр пулсан, тепӗр хут сӗнетӗп сире пурне те пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе, ҫав ушкӑнра мӗн те пулин ҫырса хӑварма, мӗн те пулин мар, саламсем ҫырса хӑварӑр, юлташӑрсем валли, тӑванӑрсем валли, уяв ячӗпе ахаль кӑна ҫырса хӑварсан юрать, ҫырса хӑварӑр. Пирӗн ВКонтакте сайтри Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ушкӑнӗнче тата ҫавӑнтах ҫав ушкӑнрах ҫырса хӑвар хатархашшӑн пирӗн пӗлес килет, пире куракансен хушшинче пурте туса ӗлкӗрчӗҫ-ши тумалли ӗҫсене ҫӗнӗ ҫул ҫитес умӗн тата мӗнле кӑсӑклӑ йӑла-йӗркесем пур сирӗн ҫӗнӗ ҫулпа ҫыхӑннӑ кӑсӑклӑ йӑла-йӗркесем. Ҫырса хӑвар тархасшӑн тата аса илтеретӗп, унта ҫырса хӑварма пултаратӑр эсир пирӗн паянхи хӑна валли ыйтусем, аса илтеретӗп, пирӗн патра паян хӑнара Чӑваш Енри халӑхсен ҫурчӗн ертӳҫи Алексей Юрьевич Иванов пулать. Кӗтсех тӑратпӑр ӑна эпир. Халь вара ман шутпа вӑхӑт ҫитрӗ гороскоппа паллашма. Мӗн сунаҫҫӗ пире паян ҫӑлтӑрсем? Сурӑхсем. Кӑткӑс лару-тӑруран тухмалли тӗрӗс ҫул суйласа илмелле. Ан манӑр, йывӑрлӑхсемпе тӗрӗслевсем ҫынна ҫирӗпленме пулӑшаҫҫӗ. Тен, ытларах аталанма, ӳсме те тивӗ. Вӑкӑрсем. Ҫитӗнӳ тӑвасси хӑвӑртан кӑна килет. Ҫӗнӗ пӗлӗшсем шанчӑклӑ туссене ҫаврӑнӗҫ, тинех чуна ыраттаракан ыйтусенчен хӑтӑлатӑр. Йӗкӗрешсем. Кирек мӗнле ыйтура та йышӑну тума васкамалла мар. Кӑмӑл хыҫҫӑн кайни йывӑрлӑха кӗртсе ӳкерӗ, ҫавӑнпа та питӗ асӑрхануллӑ пулӑр. Раксем. Ӑҫта та пулин ҫитсе килни сирӗншӗн ҫак кун усӑллӑ пулӗ. Пурнӑҫа улшӑнусем кӗртме ҫӗнӗлӗхсем уҫма тӑрӑшӑр. Арӑслансем. Пуринпе те пӗр чӗлхе тупатӑр, кирек кама та хӑвӑр майлӑ ҫаврӑнма пултаратӑр. Ҫавна пула карьера картлашкипе хӑпарма шанӑҫ ҫуралӗ. Хӗрсем. Енчӗк ҫӳхелсе юласран сыхланмалла, перекетлӗ пулмалла. Кирлӗ-кирлӗ мар япаласем туянса нумай укҫа тӑкаклас хӑрушлӑх пур. Тарасасем. Кулленхи ӗҫсенчен кӑшт канса илер. Ҫитес вӑхӑтра канма ӑҫта каяссине палӑртни кӑмӑла ҫӗклӗ, чуна савӑнтарӗ. Скорпионсем. Чӑтӑмлӑха пухӑр, ыттисен ҫитменлӗхӗсене курмӑш пулӑр. Хирӗҫтӑруллӑ самантсем ан пулччӑр тесен вӑхӑтра ҫӑвара шыв сыпӑр. Ухӑҫӑсем. Ҫутӑ ӗмӗтсем пурнӑҫа кӗччӗр тесен вӗсем пирки ытларах шутласа ҫӳремелле. Пӗчӗк утӑмсемпе те пулин вӗсем патнелле утмалла. Тукачакисем. Пӗр-пӗр кӑмӑллӑ тӗлпулу е пӗр-пӗр сӑнӳкерчӗк аса илӳ авӑрне путарӗ. Пулнӑ-иртнӗ самантсем куҫ умне тухса тӑрӗҫ, ырӑ туйӑм парнелӗҫ. Шывтӑкансем. Ҫынсемпе хутшӑнни сирӗншӗн халӗ уйрӑмах усӑллӑ пулӗ. Ӑҫта та пулин ҫитсе килӗр, кӑсӑклӑ ҫынсемпе паллашса кӑмӑллӑ калаҫу пуҫарӑр. Тен, пӗр-пӗр тӗлпулу пурнӑҫа пысӑк улшӑнусем илсе килӗ. Пулӑсем. Чунпа та кӗлеткепе те канма вӑхӑт тупӑр. Пӗр-пӗр кинофильм пӑхни, тутлӑ апат-ҫимӗҫпе киленни е юратнӑ ҫыннӑрпа ӑҫта та пулин ҫитсе килни кӑмӑла ҫӗклӗ. Ҫӗнӗ ҫулпа ҫыхӑннӑ йӑла-йӗркесем пирки калаҫрӑмӑр пулсан, хаклӑ куракансем, эсир пурте пӗлетӗр пур, тӗрлӗ ҫӗршывра тӗрлӗрен паллӑ тӑваҫҫӗ Ҫӗнӗ ҫула. Нумай ҫӗршывсенче, нумай ҫӗршывсен ҫыннисем Ҫӗнӗ ҫула кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнче савӑнса уявлаҫҫӗ. Сӑмахран, Китайра Ҫӗнӗ ҫула хӗллехи уйӑх ҫӗнӗлнӗ тӗле ирттереҫҫӗ. Григориан календарӗпе ҫак кун кӑрлач 21-мӗшӗпе нарӑс 21-мӗш хушшине лекет. Кашни ҫула 12 чӗрчунран пӗрипе тата пилӗк элементран пӗрипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулӑн пӗрремӗш кунӗнче фейерверксене тутлӑ шӑршлӑ ҫуртасем ҫунтараҫҫӗ. Фейерверксем усал тӗсӗлсене хӑратса хӑваласа яраҫҫӗ тесе ӗненеҫҫӗ китайцсем. Еврейсем авӑн е юпа уйӑхӗнче ҫӗнӗ ҫула уявлаҫҫӗ. Уяв вӑхӑтӗнче каҫару ыйтса кӗл тӑваҫҫӗ. Италире Ҫӗнӗ ҫул умӗн кивӗ усӑран тухнӑ япаласене кӑларса пӑрахаҫҫӗ. Раштавра вара раштав пуленкине ҫунтарса яраҫҫӗ. Японире Ҫӗнӗ ҫул каҫӗнче 108 хут чана ҫапаҫҫӗ. Кашни чан сасси пӗр ҫывӑха лекет. Ҫывӑхсенчен шучӗ Ҫывӑхсен шучӗ улттӑ. Ҫӑткӑнлӑх, ухмахлӑх, усаллӑх, ҫӑмӑлттайлӑх, хӑюсӑрлӑх, ӑмсанлӑх, ҫаплах кашнин 18 тӗрлӗ тӗсӗ пур. Пурӗпе ӗнтӗ 108 чан ҫаппипе килӗшенет. Сирӗн мӗнле йӑла-йӗркесем пур-ши хаклӑ куракансем? Ҫӗнӗ ҫулпа ҫыхӑннӑ йӑла-йӗркесем ҫакӑн пирки ҫырса хӑвар пире тархасшӑн ВКонтакте сайтри ушкӑнра питӗ кӑсӑклӑ пире пӗлме, пире куракансен мӗнле ҫӗнӗ ҫулпа ҫыхӑннӑ йӑла-йӗркесем пур. Малалла вара паллашатпӑр эпир ҫӗнӗ апачӗ тутлӑ пултӑр рубрикӑпа. Мӗнле апат-ҫимӗҫпе паллаштаратпӑр эпир сире, халех пӑхма пултаратӑр. Ырӑ кун пултӑр. Доброе утро. Просыпайтесь вместе с кафе «Лада». Вашему вниманию мы предлагаем сегодня очень простой рецепт. Это гренки с картофелем. Для нашего рецепта нам понадобится батон нарезной, сырой картофель, лук жареный, одно сырое яйцо, соль, перец, зелень. Кто не любит зелень, может не использовать зелень. Блюдо очень простое. Картофель натираем на крупной терке, добавляем жареный, обжаренный лук, смешиваем картофель с яйцом, солим, перчим, добавляем зелень. Все ингредиенты тщательно перемешиваем. Это блюдо можно готовить как в духовке, как в микроволновке, также и на сковороде. Мне больше нравится на сковороде, потому что получаются очень румяные, аппетитные гренки, которым будут рады как взрослые, так и дети. Для этого на батон мы накладываем нашу готовую начинку, прижимаем ее. И вот в таком виде мы на разогретую сковороду с маслом подсолнечным, переворачивая сначала начинкой, обжариваем с одной стороны и потом, переворачивая, обжариваем с другой стороны. Блюдо будет готово через несколько минут буквально. А можно это все отправить в духовку. Ресторану «Эллада» более 20 лет. Менялись кухня, интерьер, количество залов, но неизменным осталось одно – качество обслуживания и традиции. К услугам посетителей два просторных зала для проведения свадебных мероприятий, банкетов и один зал на 25 персон. Ресторан «Эллада» проводит мероприятия любой сложности – свадьбы, юбилеи, фуршеты, кофе-брейки, выпускные и VIP-обслуживание. Разнообразная кухня, гибкое меню и доступные цены – заметные преимущества заведения. Ароматные гренки ждут вас. Приятного аппетита! Апачӗ тутлӑ пултӑр. Ждем вас в нашем кафе «Лада». Паян раштав уйӑхӗн 27-мӗшӗ хаклӑ куракансем мӗнпе паллӑ-ши, паянхи кун мӗнле уявсем-ши паян ҫакӑн пирки каласа паратӑп халӗ сире. 1761 ҫулта вырӑс ҫар пуҫлӑхӗ Михаил Барклай де Толли ҫуралнӑ. 1773 ҫулта акӑлчан ӑсчахӗ Джордж Кейли кун ҫути курнӑ. 1822 ҫулта Франци микробиологӗ тата химикӗ Луи Пастер ҫут тӗнчене килнӗ. 1832 ҫулта вырӑс предпринимателӗ, меценачӗ Третьяков галерейине никӗсленӗ Павел Третьяков ҫуралнӑ. 1859 ҫулта Польша тухтӑрӗ, лингвист, эсперанто чӗлхине шухӑшласа кӑларакан Людвиг Заменгоф кун ҫути курнӑ. 1901 ҫулта нимӗҫ тата Америка киноактриси Марлен Дитрих ҫут тӗнчене килнӗ. Хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паян Совет Союзӗн гимнастки, Олимп вӑййисен чемпионки Лариса Латынина паллӑ тӑвать. Ҫавӑн пекех ҫак кун 1939 ҫулта театрпа кино актерӗ, Раҫҫей халӑх артисчӗ Эммануил Виторган ҫуралнӑ. Унсӑр пуҫне паян Франци актерӗ Жерар Депардье 70 ҫул тултарать. 47 ҫул каялла актер, режиссер, сценарист Сергей Бодров ҫуралнӑ. Паян Раҫҫейре паян ҫӑлавҫӑсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Мӗнпур ҫӑлавҫӑсене эпир професси уявӗпе саламлатпӑр. Халӑх календарӗпе паян сӑваплӑ Филимон кунӗ. Ҫак кун тӑрӑх нарӑс уйӑхӗнче еплерех ҫанталӑк пулассине пӗлнӗ. Унсӑр пуҫне Филимон кунне сивӗ пулсан ҫулла шӑрӑх пуласса кӗтмелле тенӗ. Юр ҫуни тата вӑйлӑ ҫил вӗрни тухӑҫ ӑнса пуласса пӗлтернӗ. Хӑйсен менелникӗсене паян Илларион, Николай, Филимон ятлӑ ҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Тата вуласа парас килет манӑн эсир ВКонтакте сайтри пирӗн ушкӑнра хӑварнӑ саламсене. Ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ юлташӗсем тата ҫемйи Александр Рябова Сашӑна саламлаҫҫӗ. Сунаҫҫӗ вӑрӑм кун-ҫул, ӗҫре нумайрах ӑнӑҫу тата хӑвӑртрах юрату тупасса, пӗрлешессе, мӑшӑр тупасса. Тата ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ юлташӗсем тата пӗрле ӗҫлекенӗсем Руслан Медведева, Руслан эп ӑнланнӑ тӑрӑх, ҫырса хӑварнӑ ӑнланнӑ тӑрӑх шкулта ӗҫлет, ҫавӑнпа та нумайрах талантлӑ ачасем сунаҫҫӗ. Юлташӗсем Руслана тата сывлӑх, ӑнӑҫу, вӑрӑм кун-ҫул. Тата ҫуралнӑ кун паян паллӑ тӑвать ҫуралнӑ кунне Сергей Прокопьев, ӑна та нумай саламлаҫҫӗ юлташӗсем, пӗрле ӗҫлекенсем, тӑванӗсем. Сергей ҫуралнӑ кун ячӗпе сана вӑрӑм кун-ҫул, сывлӑх, нумайрах ӑнӑҫу, мӑшӑрупа пӗрле нумайрах пурӑнӑр тата та. Талантлӑ тата та пултаруллӑ пулма сунаҫҫӗ Сергея. Тата эпир калаҫатпӑр паян йӑла-йӗркесем Ҫӗнӗ ҫулпа ҫыхӑннӑ йӑла-йӗркесем пирки. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра сообщенисене ҫырса янӑ Василий Павлов. Эпӗ ялан Ҫӗнӗ ҫул Раштав уйӑхӗн 31-мӗшӗнче юлташсемпе пухӑнса мунчана каяп тесе ҫырса хӑварнӑ Василий. Кайран вара каҫкӳлӗм тӑвансемпе пӗрле Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илетӗп тесе ҫырса янӑ. Тата Ҫӗнӗ ҫул пирки, йӑла-йӗркесем пирки ҫырса янӑ Артем Лаврентьев ҫырса ярать. Эпӗ Ҫӗнӗ ҫул кунӗ Раштав уйӑхӗн 31-мӗшӗнче ялан ӗҫре тет. Ҫавӑнпа та Ҫӗнӗ ҫула кашни ҫул ӗҫре кӗтсе илетӗп. Кайран вара кӑрвачӑн пӗрремӗшӗнче юлташсемпе тӗл пулатӑп, ҫемьепе пӗрле ларса Ҫӗнӗ ҫул ҫитнине паллӑ тӑватӑп ҫӗрсе янӑ. Тен, лайӑх та вӑл Ҫӗнӗ ҫула ӗҫре кӗтсе илни, кам пӗлет, кама мӗнле, хаклӑ куракансем, камӑн паян ҫуралнӑ кун, сире пурне те эпӗ те саламлатӑп, эпӗ те сире сывлӑх сунатӑп нумайрах, тата эпӗ сунатӑп сире нумайрах хитре савӑнӑҫлӑ юрӑсем итлесе пурӑнма. Ҫавӑнпа та халӗ те сирӗн валли ҫавӑн пек савӑнӑҫлӑ юрӑ. Каҫхи тӳпене кӗмӗл сапнӑ, каллех кӗтетӗп эп сана. Тен, эсӗ мана манса кайнӑ, чӗрӳ сан тулнӑ ултавпа. Улталатӑн пулсан юрату ҫук ӑнлан, улталакан чӗре ҫӗлен евӗр итле. Улталатӑн пулсан юрату ҫук ӑнлан, улталакан чӗре ҫӗлен евӗр итле. Каллех ҫак каҫ пуҫ хупмастӑп, иртет кун-ҫул тунсӑхласа. Ӑнланӑп сансӑр пурӑнаймастӑп, парасчӗ чӗрене уҫса. Улталатӑн пулсан юрату ҫук ӑнлан, улталакан чӗре ҫӗлен евӗр итле. Улталатӑн пулсан юрату ҫук ӑнлан, улталакан чӗре ҫӗлен евӗр итле. Ан ултала мана пӗр вӗҫӗм, эп санӑн юрату тесе. Сана манма пултарап терӗм, анчах манашӑн мар чӗре. Улталатӑн пулсан юрату ҫук ӑнлан, улталакан чӗре ҫӗлен евӗр итле. Улталатӑн пулсан юрату ҫук ӑнлан, улталакан чӗре ҫӗлен евӗр итле. Улталатӑн пулсан юрату ҫук ӑнлан, улталакан чӗре ҫӗлен евӗр итле. Улталатӑн пулсан юрату ҫук ӑнлан, улталакан чӗре ҫӗлен евӗр итле. Улталатӑн пулсан юрату ҫук ӑнлан, улталакан чӗре ҫӗлен евӗр итле. Улталатӑн пулсан юрату ҫук ӑнлан, улталакан чӗре ҫӗлен евӗр итле. Хаклӑ куракансем, пирӗн патра паян ир пулсан кӑларӑмра хӑнара Чӑваш Енри халӑхсен туслӑх ҫурчӗн ертӳҫи Алексей Юрьевич Иванов. Алексей Юрьевич, ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир пурне те, ертсе пыракана тата мӗнпур хаклӑ куракансене, телекуракансене. Алексей Юрьевич, мӗнле кӑмӑлпа эсир вӑранса тӑтӑр паян тата Ҫӗнӗ ҫул кӑмӑлӗ пур эсирӗн? Паллах, Ҫӗнӗ ҫул ҫитни ҫывхарса пыни сисӗнет, туйӑнать. Шӑпах та паян ҫакӑнта эфира васканӑ май ирхине урамра тӗттӗм-ха ирхине, кун ҫути курӑнмасть хальлӗхе. Анчах та хула капӑрланать, чӑрӑшсене илемлетнӗ, урамсене тӗрлӗ гирлянда, ҫутӑ. Ир ҫинчех те вӑл ҫутатать, каҫхине те мар. Ҫавӑнпа та ирхине килнӗ чухне ҫакӑнта эфира хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм, Ҫӗнӗ ҫул чӑнах та ҫитсе пырать тесе шутлама пулать. Паян ӗнтӗ Раштавӑн 27-мӗшӗ тӗрӗсех вӗт-хе. 5 кун, 4 кун юлчӗ. 4 кунран вара эпир Ҫӗнӗ ҫул та кӗтсе илетпӗр хаклӑ куракансемпе. Алексей Юрьевич, эпир паян куракансемпе калаҫатпӑр Ҫӗнӗ ҫулпа ҫыхӑннӑ йӑла-йӗркесем пирки. Сирӗн ҫемьере, килте мӗнле йӑла-йӗркесем пур Ҫӗнӗ ҫулпа ҫыхӑннӑ йӑла-йӗркесем? Паллах ӗнтӗ, мӗн ачаранах пурин те ӗнтӗ вӑл ҫемьере ытларах ҫемьепе кӗтсе илесси Ҫӗнӗ ҫул пулнӑ. Пӗрремӗшӗ вӑл тӗрлӗ эрешсемпе, тӗрлӗ гирляндӑпа ӗнтӗ пӳлӗме пӗчӗкренех теттесемпе капӑрлатнӑ. Паянхи кун ун пекех хатӗрленместпӗр ӗнтӗ, анчах та чӑрӑш лартасси вӑл йӑла-йӗркере пур ӗнтӗ. Чӑрӑш лартса вӑл хаваслантарать, Ҫӗнӗ ҫул ҫитсе пынине кӑтартать темелле. Паллах, хӑнӑхнӑ эпир мӗнле Ҫӗнӗ ҫул ҫитсессӗн кану кунӗсем ҫывхараҫ тесе, тен, мӗн ҫамрӑкранах ҫав шухӑшсем те пур. Канмалли шухӑшсем, хӗллехи йӗлтӗрпе ярӑнас шухӑш, тухса урамра уҫӑлса ҫӳрес шухӑш тата ытти те ҫавӑн пек мелпе. Алексей Юрьевич, а ӗҫре сирӗн Ҫӗнӗ ҫулпа ҫыхӑннӑ мӗнле йӑла-йӗркесем, мӗнле Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илеҫҫӗ Чӑваш Енри халӑхсен туслӑх ҫурчӗнче? Паллах, эпир туслӑх ҫурчӗ кӑҫал пӗр ҫулталӑк тултартӑмӑр, халӗ ҫулталӑкран иртрӗмӗр. 2017 ҫулта ноябрь уйӑхӗнче эпир уҫӑлнӑ пулнӑ. Пӗлтӗр 2017 ҫулта кӑҫал ӗнтӗ ҫулталӑк ҫитнине паллӑ турӑмӑр. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарнӑ майӑн пирӗн мӗнлере ҫӗнӗ йӑласем хамӑр кӗртсе пыратпӑр халӗ ҫӗнӗ учреждени пулсассӑн та ҫӗнӗ туслӑх ҫурчӗ. Эпир ӗҫлетпӗр ытларах наци культура автономийӗсемпе, тӗрлӗ халӑхпа. Ҫавӑнпа та кӑҫал эпир акӑ нумаях пулмасть, темиҫе кун каялла ҫеҫ пӗтӗм наци культура автономийӗн ертӳҫисене, активисчӗсене пухса, журналистсене те пухса, вӗсене пирӗнпе пӗрле ӗҫлесе пынӑшӑн тав сӑмахӗ каларӑмӑр, тав сӑмахӗ каласа тав хучӗсемпе чысларӑмӑр. Ҫавӑн пекех эпир унта хатӗрлерӗмӗр чӑрӑшне те лартнӑ паллах. Чӑрӑшне лартса ятарлӑ пирӗн программа пулнӑ. Ҫав программӑпа килӗшӳллӗн пирӗн тӗрлӗ наци халӑх ансамблӗ тата юрӑҫисем пӗчӗк ҫеҫ концерт лартса пачӗҫ. Хӗл Мучи те пулчӗ, Юрӑпике те пулчӗ. Кайран вара туслӑн сӑн ӳкерӗнсе эпир ҫакӑн пек хаваслӑ лару-тӑрура Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи пӗр-пӗрне саламланӑ, саламласа ирттертӗмӗр тесе каламалла. Алексей Юрьевич, Чӑваш Енри халӑхсен туслӑх ҫурчӗ. Ман шутпа, эпӗ йӑнӑшма пултаратӑп. Вӑл ҫавӑн пек ҫурт, ӑҫта тӗрлӗ кабинетсенче тӗрлӗ халӑх ҫыннисем лараҫҫӗ. Ҫавӑн пек-и вӑл? Эпӗ ӗнтӗ йӑнӑшатӑп. Мӗнлерех? Паллах, тӗрӗсех шухӑш, тӗрӗс шухӑш. Мӗн туслӑх ҫуртне уҫичченех ӗнтӗ ҫакӑн пек шухӑшпа ӗнтӗ ӑна уҫнӑ. Тӗрлӗ халӑх наци, наци халӑхӗ унта туслӑх ҫуртӗнче хӑйӗн пӳлӗмре хӑйсен халӑхпа ҫыхӑннӑ тӗрлӗ ыйтупа ӗҫлесси ӗнтӗ культура енӗпе ытларах. Ҫавӑнпа та уҫнӑранпа пирӗн ҫулталӑк, эпир ҫулталӑк хушшинче кӑҫал туса ирттертӗмӗр чылай ӗҫ, юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Енчен те пӗр ҫур ҫул каялла ҫеҫ пӑхсассӑн ҫурта сӑн ӳкерчӗксене пӑхсан тинкерсен ӑна палласа илме ҫук паянхи кун. Мӗншӗн тесен вӑл урам енчен те питӗ капӑрланчӗ. Тен, вот ҫакӑнта Шупашкарта пурӑнакансем кам Рябинка микрорайонта пурӑнать, кам килсе курнӑ, эп суймастӑп, вӗсем ҫак сӑмаха ҫирӗплетсе калама пултараҫҫӗ. Урам енчен те, шал енчен те пирӗн самай улшӑнчӗ. Ӑҫта пирӗн наци культура автономийӗн. Пӳлӗмсем пулмалла пулнӑ. Унта пирӗн унчченех юсав ӗҫӗсем пулман. Кӑҫал эпир акӑ нумаях пулмасть юсав ӗҫӗсем ирттерсе ҫакӑн пек ӗнтӗ услови туса тепӗр ҫул вара вӗсем кашни наци халӑхӗ ҫавӑнта ӗҫлесе пыма пултарӗ. Халӗ те вӗсем пирӗн патра час-часах яланах эпир вӗсемпе кашни наципе тӗл пулса вӗсен уявӗсене ирттеретпӗр вӗсемпе пӗрле. Калӑпӑр, кунтах чӑваш уявӗсем те, тӗл пулӑвӗсем те, ҫавра сӗтелӗсем те, конференцисем те, вырӑссен те уявӗсем те, тӗл пулусем, тутарсен, мӑкшӑ тата ытти-ытти нумай халӑх. Калӑпӑр, пирӗн чечен ансамблӗ те пур пирӗн патра. Ташлаҫҫӗ вӗсем ҫавӑн пек лезгинка ташшисем. Хулара пурӑнакансем те ҫӳреҫҫӗ пек ташӑ ушкӑнӗ ертсе пыраканӗ хӑй те чечен. Ҫавӑн пекех пур пирӗн эстрадӑпа вокал юрӑҫи. Ҫавӑн пек ушкӑн йӗркелесе ярчӗ. Ачасене пухать, вӗсем юрлаҫ чӑвашла та тата ытти тӗрлӗ халӑх тӗрлӗ халӑх юррисене шӑрантараҫ. Тепӗр ҫул вара эпир палӑртса хунӑ тата ытти ҫакӑн пек студисем уҫасси ачасене валли вӗсем пирӗн пата килсе ҫакӑн пек лайӑх условисенче хӑйсем пултарулӑхне туптаччӑр, вӗренччӗр, пирӗн культура шайне татах та татах ӳстерсе ӳстерсе пыччӑр. Эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх, сирӗн пата ачасем, ахаль аслӑ ҫынсем те килсе тӗрлӗ халӑх, тӗрлӗ наци культурипе паллашма пултараҫҫӗ тата тӗрлӗ секцисенче, калӑпӑр, ташлама вӗренме пултараҫҫӗ. Сӑмахран, чечен ташшисене тӗрӗс эп тӗрӗс ӑнлантӑм-и? Тӗрӗсех, паллах, паллах, тӗрӗс. Паллах, ӗнтӗ тепӗр ҫул тата ытти енсене палӑртса аталантарса пыратпӑр. Кӑҫал шӑпах та ҫак ҫулталӑк хушшинче пирӗн тӗллев пулнӑ ҫакӑн пек юсавҫӑсене туса ирттерсе ирттерсе Ҫав хушӑра план йӗркелесе, планпа килӗшӳллӗн палӑртса курасси, хӑҫан, мӗнле уявсем, наци уявӗсем, тӗлпулусем, конференцисем ҫавсене ирттересси. Тепӗр ҫула валли те палӑртнӑ эпир. Шӑпах та пирӗн пӗрремӗш ҫак тӗллев пулнӑ ҫак ӗҫе аталантарса, ӗҫлеттерсе ярасси. Пирӗн те халӑх пӗлтӗр, ҫынсем пӗлччӗр. Эпир пуррине, Чӑваш Енре пуррине пирӗн республикӑра пӗртен-пӗр ҫын пек туслӑх ҫурчӗ, Чӑваш Республикин туслӑх ҫурчӗ. Ҫавӑн пек туслӑх ҫурчӗсем ытти регионсенче те пур вӗсем. Халӗ нумай. Калӑпӑр, Тутарстан Республикинче ҫичӗ туслӑх ҫуртне ҫитнӗ вӗсен пӗтӗм республикипе. Ытти регионсенче пӗршер. Питӗр хулинче пур, Ленинград облаҫӗнче пур, Мускавра наци ҫурчӗ пур, Красноярск хулинче, Ижевск хулинче удмуртсен туслӑх ҫурчӗ. Ҫавӑн пек географи тӑрӑх илсен пӗтӗм Раҫҫейпех ҫакӑн пек аталаннӑ, кашни регионта уҫса пыраҫ. Шӑп та лӑп ҫакӑн пек ҫуртра тӗрлӗ халӑх, тӗрлӗ халӑха аталантарас, пӗрлештерес, туслаштарас тӗллевпе. Пӗтӗм Раҫҫейпе ҫакӑн пек халӑх ҫурчӗсем ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Тӗрӗс ӑнланатӑп? Паллах, тӗрӗс, тӗрӗс. Ҫыхӑну тытса эпир ҫулталӑк хушшинче акӑ калаҫу майӗн те палӑртса хӑварма пултаратӑп. Кӑҫал ҫак ҫулталӑк хушшинче эпир ҫитсе килнӗ Питӗр хулине те вӗсемпе килӗшӳ алӑ пуснӑ наци ҫурчӗпе халь ӗнтӗ маллахи ӗҫсене палӑртасшӑн мӗнпе ҫыхӑнма пултаратпӑр. Нумаях пулмасть пирӗн вырӑсла каласан Совет финно-угорских народов пулчӗ. Иртрӗ кунта пӗтӗм Раҫҫейпе килчӗҫ регионсенчен представительсем унта тӗрлӗ шайра ӗҫлекен ҫынсем. Кунта ҫак канаш иртнӗ вӑхӑтра ҫакӑн пек сӗнӳ тухрӗ. Крым Республикипе, Крым Республикинчи туслӑх ҫурчӗпе Чӑваш Республикин туслӑх ҫурчӗ килӗшӳ алӑ пусасси, килӗшӳ ҫирӗплетесси, хӑш енпе аталанасси, хӑш енпе пирӗн тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси пирки. Ҫавӑнпа та эпир ӑна 2019 ҫула пӑхса хунӑ. Тен, эпир вӗсене чӗнетпӗр, халӗ шутлатпӑр. Пирӗн тепӗр ҫул пулать Шупашкар хула 500 ҫул тултарать. Тен, ҫавӑнта та чӗнме пултаратпӑр, е унчченех чӗнме пултаратпӑр, е хамӑрӑн хамӑр кайса килетпӗр. Паллах, эпир вӗсене чӗнетпӗр кунта. Пирӗн кӑтартас килет, Чӑваш Республики пуян вӑл, нимрен те чухӑн мар, унӑн халӑхӗпе пуян, культурипе пуян. Ҫавӑнпа та пирӗн мӗн кӑтартмалли вӗсене пурах. Вӗсем ҫак вот пысӑк делегаци килсессӗн туслӑх ҫуртӗнче пулчӗҫ, туслӑх ҫуртне эпир кӑтартрӑмӑр. Вӗсем. Тӗлӗнсе кайрӗҫ. Кун пеккине вӗсем Раҫҫейре урӑх курман. Эпӗ хам та нумай туслӑх ҫуртӗнче пулса курнӑ. Пирӗн хӑйне май ҫакӑн пек хӑйӗн тӗсӗ пур. Хӑйӗн тӗсӗ, хӑйӗн шалти ӑшӑлӑхӗ пур. Ҫавӑнпа та вӑл пуринчен те урӑлса тӑрать. Вӗсем савӑнса питӗ пысӑк тав сӑмахӗ пирӗн республика пуҫлӑхӗсене ҫын пек каласа хӑварчӗҫ. Пире вара малалла ӗҫлеме питӗ кӑмӑллӑ тесе калас килет. Раҫҫей шайӗнче ҫакӑн пек халӑхсен туслӑх ҫурчӗсем пулни пирки эпӗ ӑнлантӑм. Ытти ҫӗршывсенче ҫакӑн пек чӑвашсен автономийӗсемпе эсир ҫыхӑну тытатӑр-и? Паллах, пирӗн уставпа положенипе килӗшӳллӗн пӑхса хунӑ. Унта тӑрать ӗнтӗ ҫакӑн пек ҫырнӑ. Вырӑсла международное и межрегиональное сотрудничество. Хальлӗхе пирӗн пек эпир Раҫҫей тулашӗнчен тухман, Раҫҫей шайӗнче регионсемпе тачӑ ҫыхӑнса хамӑр республикӑра наци культура автономисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси. Ҫитес вӑхӑтра, тен, шутласа та хума пулӗ. Анчах та тӳрех пӗр ҫулталӑк хушшинче пӗтӗмпех хӑватлӑн ярса илме пӗтӗм енпе ӗҫлесе кайма ҫук, мӗншӗн тесен кунта ӗнтӗ вӑл питӗ пысӑк процесс, ӗҫлӗ процесс. Унта пӗр кунта пулакан япала мар, вырӑссем калаҫ, Мускав тӳрех хӑпарман те, ҫапла ведь. Кунта та ҫавӑн пек пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн майӗпен, майӗпен-майӗпен эпир аталантарса пыратпӑр. Пирӗн туслӑх ҫурчӗ вӑл культура национальностӗнчисен тата архив ӗҫӗн республикӑри министерство тытса пынипе пырать. Пирӗн хӑй культура министрӗ Константин Геннадьевич Яковлев, унӑн ҫавӑн пек шухӑшӗ вӑл пулнӑ тата республика пуҫлӑхӗн шухӑшӗ пулнӑ Лев Пантелеймонович Кураковӑн пирӗн унта ассамблея ҫак шӑпах та наци культура автономисем вӗсем кӗреҫҫӗ Чӑваш Енри халӑхсен ассамблейине, вӑл обществӑлла организаци. Вӑл обществӑлла организаци 2 ҫул каялла пулнӑ, тепӗр ҫулталӑкран шӑпах та туслӑх ҫурчӗ пулчӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫын пек те пӗрлештерсе тӗплӗн ӗҫлекен ҫын пек комплекслӑ. Тен, малалла ытти ҫӗршывсенче те хӑвӑр филиалӑрсене уҫӑ. Тавах, Алексей Юрьевич, хаклӑ куракансем, пӗчӗк тӑхтав хыҫҫӑн эпир калаҫӑва малалла тӑсӑпӑр. Халӗ вара сирӗн валли савӑнӑҫлӑ юрӑ. Сар хӗвел анатчӗ, каччӑ ҫул тытатчӗ, кӳршӗ яла хирпеле ҫуран. Унта хӗпӗртетчӗ, савнийӗ кӗтетчӗ, куҫ илмесӗрех хӗр кантӑкран. Урамра сасартӑк палламан хӗр кайӑк уҫҫӑн шӑхӑрса юрла пуҫлать. Ашшӗ тет сан кайӑк, амӑш салакайӑк, хӗр кӑна ҫав кайӑка паллать. Салакайӑк сасси мӗнле вӑл ывӑнмасть-ши, урама тухма ыйтать. Сисет-ши, сисмест-ши, сиссен вӗт ҫиленмест-ши, хӗр каччине юратать. Салакайӑк сасси мӗнле вӑл ывӑнмасть-ши, урама тухма ыйтать. Сисет-ши, сисмест-ши, сиссен вӗт ҫиленмест-ши, хӗр каччине юратать. Ашшӗ ҫывӑратчӗ, амӑш куҫ хупатчӗ, хӗрӗ шӑппӑн алӑка хупать. Кантӑкран тухатчӗ, каччи ал паратчӗ, юрату вӑл тем те тутарать. Унтан вӑхӑт иртрӗ, нумай шывӗ юхрӗ, халь хӑйсен хӗрӗ ӳссе пырать. Пӗррехинче илтрӗ, ашшӗ аса илчӗ, умра халь хӑйсен кайӑк юрлать. Салакайӑк сасси мӗнле вӑл ывӑнмасть-ши, урама тухма ыйтать. Сисет-ши, сисмест-ши, сиссен вӗт ҫиленмест-ши, хӗр каччине юратать. Салакайӑк сасси мӗнле вӑл ывӑнмасть-ши, урама тухма ыйтать. Сисет-ши, сисмест-ши, сиссен вӗт ҫиленмест-ши, хӗр каччине юратать. Салакайӑк сасси мӗнле вӑл ывӑнмасть-ши, урама тухма ыйтать. Сисет-ши, сисмест-ши, сиссен вӗт ҫиленмест-ши, хӗр каччине. Хаклӑ куракансем, аса илтеретӗп, пирӗн патра паян хӑнара Чӑваш Енри халӑхсен туслӑх ҫурчӗн ертӳҫи Алексей Юрьевич Иванов. Эпир хамӑр калаҫӑва малалла тӑсатпӑр. Алексей Юрьевич, Чӑваш Республикинче мӗн чухлӗ тӗрлӗ халӑх ҫынни пурӑнать? Мӗн чухлӗ халӑх пурӗ Чӑваш Республикинче? Чӑваш Енре, паллах, халӑх нумай. Тепӗр хут палӑртса хӑварма пулать. Пирӗн Чӑваш Ен вӑл мӗнпе урӑлса тӑрать? Пирӗн чӑваш халӑхӗ чи нумаййи, 67%. Пӗтӗм республикӑра миллион та 200 000 ҫын пурӑнать пулсан, унтан 70 яхӑн проценчӗ вӑл пирӗн чӑвашсем, титуллӑ наци тетпӗр эпир. Унтан вырӑссем 20 ытларах процент. Кайран ӗнтӗ пирӗн пырать тутар халӑхӗ, унтан мордва халӑхӗ, кайран ыттисем те. Пӗтӗмӗшле вара 128 наци тетпӗр эпир. Унта тӗрлӗрен 100 ҫын та калӑпӑр, 500 ҫын, 1000 ҫын. Унта пурӗ те калӑпӑр, тутарӗ, чеченӗ, калӑпӑр, Дагестанран пулсан унта Дагестан хӑй халӑх мар, унта хӑйсен Дагестанӗнче мӑнтарӑн халӑх. Пирӗн Дагестан представителӗ те пур ҫав республикӑн. Унсӑр пуҫне украинсем те, белоруссем те, марийцем те, 128 халӑх, 30 ытларах наци культура автономийӗ. 36 пулнӑ, 36-ран халӗхе чакнӑ. Унта 34 халӗхе. Унтан чакнӑ, тепӗр ҫул коллег пӑртак ӳсет, но эпир калӑпӑр 30 тан ытларах тесен йӑнӑшмастпӑр. Наци культура автономийӗсем. Вӗсем йӗркеленӗ шӑпах та наци культура автономийӗсем 30 ытларах хӑшӗнче хӑш халӑх ытларах ӗнтӗ. Калӑпӑр, 5 ҫын представительсем ҫеҫ пулсассӑн, унта наци культура автономийӗ тума ҫук е община. Калӑпӑр, 120 халӑх. Ҫав шутнех кӗрет, вӗсем ялан пурӑнмаҫҫӗ ӗнтӗ, калӑпӑр, студентсем, килекенсем, вӗренме килекенсем тӗрлӗ ҫӗршывран, калӑпӑр, пирӗн ют ҫӗршывран килекен студентсем те нумай. Калӑпӑр, эпир халь тепӗр ҫул ӗҫлесшӗн ҫакӑн пек аслӑ пӗлӳ паракан учрежденисемпе, Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗпе эпир тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме тытӑнтӑмӑр. Вӗсем те ҫакӑн пек тӗрлӗ халӑхпа палӑртакан уявсем ирттереҫҫӗ. Кашни вӗрентӳ учрежденийӗ Чӑваш патшалӑх университечӗпе ҫыхӑннӑ ташӑмӑшӗсен ҫав университетсенче пирӗн ытларах тӗрлӗ ҫӗршывран килекен халӑх ҫыннисем. Как раз ҫакӑн пирки ыйтасшӑнччӗ эпӗ. Хамӑр ҫӗршыври, Раҫҫей ҫӗршыври кӑна халӑхсемпе эсир ӗҫлеместӗр тата ӗҫлетӗр эпӗ мана тӑрӑх ҫак студентсемпе, ют ҫӗршывран килнӗ студентсемпе, Африкӑран, Азирен килнӗ студентсемпе. Вӗсем сирӗн ӗҫе ҫакӑн пек мӗнле ӗҫлеҫҫӗ вӗсем сирӗнпе? Паллах, вӗсем пирӗн тӗрлӗ халӑх ҫыннисем нумай. Пӗлтӗр ӗнтӗ йӗркелесе янӑччӗ ҫамрӑксен ассамблейине. Унта шӑпах та кӗреш тӗрлӗ халӑх ҫӗршывӗнчен килнӗ студентсем эпир вӗсемпе Хусан хулине те ҫитсе килнӗччӗ, унти туслӑх ҫурчӗпе паллаштарнӑччӗ. Унта пирӗн узбек халӑхӗнчен, Таджикистанран пулнӑ представители, чечен халӑхӗнчен, Палестинӑран тата ытти халӑхсенчен. Эпир вӗсене ытларах ӗнтӗ студентсен мӗнле, вӗсен вӑхӑчӗ сахалрах вӗренмелле, уявсене хамӑр йӗркеленӗ уявсене чӗнкелен тата явӑҫтаркаланӑ ҫав йӗркелӳ процесне. Вӗсем пирӗн сцена ҫине тухса ҫав уявсенче юрлаҫ, ташлаҫ, хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫ. Паллах, эпир волонтерсемпе, студентсемпе ӗҫлеме яланах хатӗр, ҫавӑнпа та тепӗр ҫул эпир вӗсен пулӑшӑвне яланах кӗтме хатӗр. Кашни шухӑша эпир пӑхса тухма хатӗр. Тен, идейӑсем пулсан вӗсене пурнӑҫа та кӗртме пулать интереслӗ шухӑшсене. Эпир яланах халӑхсем пирӗн уҫӑ тунти кунран эрне кунсерен ирхи 8 ҫурран 7 сехет ҫурччен эпир ӗҫлетпӗр. Туслӑх ҫурчӗ пирки каласа хӑварсан ҫакӑн пек палӑртас килет. Пирӗн халӑх мӗншӗн тӗлӗнет, мӗншӗн тесен та пур пирӗн фойерен пуҫланса вестибюльрен ҫакӑн пек хитре выставка залӗ. Унта эпир куравсем йӗркелетпӗр. Художниксен, ӳнерҫӗсен, скульпторсен, тӗрлӗ керамистсен. Ҫакӑн пек пирӗн ятарлӑ площадка пур унта кӑтартмалли. Ҫулталӑк хушшинче эпир сахал мар курав уҫнӑ, сахал мар курав ирттернӗ. Тӗрлӗ художник пулнӑ, тӗрлӗ маҫтӑр пулнӑ. Эпир тем те кӑтартнӑ. Январь уйӑхӗнчен тытӑнса лоза плетени, мӑнӗсенчен тытӑнса унта керамика та пулнӑ пирӗн, художниксен картинисем те пулнӑ. Нумай пулма ҫакӑ улӑштартӑмӑр курава. Пирӗн вышивкӑран йӗркеленӗ картинӑсем пулнӑ, ӑна куҫпа курмалла. Демек, картинӑсем ӑҫта вӗсене, ҫавӑнти изображенисене ҫиппе, йӗппе-ҫиппе тӗрленӗ. Йӗппе-ҫиппе тӗрленӗ ҫеҫ мар, ӳкернӗ. Питӗ интереслӗ пулнӑ, эпир хӑнасене те самай кӑтартнӑ. Шкул ачисене илсе килетпӗр ҫав хулара пурӑнакансене. Вӗсем ушкӑнӑн-ушкӑнӑн килеҫ пирӗн. Методиста пур ҫав выставкӑпа ӗҫлекенӗ. Вӑл вӗсене ӑнлантарать, каласа парать, маҫтӑрӑн пултарулӑхӗпе паллаштарать, мӗнпе ҫыхӑнса тӑрать, мӗн ҫинчен каланӑ ҫакӑн пек япаласем. Татах пирӗн актовый зал пур, концерт залӗ. Ҫитес ҫулта тенӗм те палӑртатпӑр кинозал йӗркелеме. Концерт залне юнашар корпусра, юнашар корпусра юсав ӗҫӗсем ирттермелле. Уна валли тепӗр ҫул эпир пӑхса хунӑ. Татах ытти ӗнтӗ пӳлӗмсем вӗсем пирӗн шӑпах та ҫав наци культура автономисем, кружоксем валли тата Туслӑх ҫуртӗнче пирӗн халӑх пултарулӑх ҫурчӗ центрӗ вырнаҫнӑ. Халӑх пултарулӑх центрӗ шӑпах та вӑл пӗтӗм республикӑна ҫакӑн пек культура енӗпе клубсем ӗҫлекенсене пӗтӗмне вӑл йӗркелесе пыраканни. Вӗсем вӗсенчен пӗтӗм информацие пуҫтараҫ кайран министерствона. Вӗсем семинарсем, вӗрентӳ семинарсем вӗсене валли ирттереҫ. Шӑпах та ҫав туслӑх пултарулӑх центрӗнче те вӗсем тӑваттӑмӗш хутра пирӗн патра вырнаҫнӑ. Вӗсене вӗсем аталантарса пыраҫ малалла мастер-классем тӗрлӗ енпе, пултарулӑх енпе йӗркелесе пырӗҫ ҫакӑн пек комплекс. Алексей Юрьевич, тата халӗ пӗр-икӗ сӑмах сирӗн тепӗр ҫула, 2019-мӗш ҫула мӗнле плансем тата мӗн туса ӗлкӗреймерӗр, туса ӗлкӗреймерӗр ҫак ҫулта, мӗн туса пӗтермелле тепӗр ҫулта? Паллах, пӗр ҫулталӑк хушшинче нумай япалана туса ҫитерме ҫук. Ӑна, калӑпӑр, 3-5 ҫултан палӑртма пулать. Эпир япӑх ӗҫленӗ е лайӑх ӗҫленӗ. Хальлӗхе савӑнмалӑх та ун пекех питӗ пысӑк ҫакӑн пек мӗнсем туса ирттермен. Ҫавӑнпа та малла пирӗн ҫанӑ тавӑрса ҫакӑн пек ӗҫлемелли нумай, нумай шухӑшсем те кӗртмелле. Вӑл ӗнтӗ ҫав юсав ӗҫӗсенченех малла тытӑнса шалти ӗҫсем, мероприятисемпе ҫыхӑннӑ япаласем, ҫыхӑнусем йӗркелемелли енӗпе вӗсем. Пирӗн тата шухӑш та пулнӑ ҫакӑн пек наци кил картишне тӑвасси, тӗрлӗ халӑх наци картишне. Вӑл ҫакӑн пек шухӑш та ҫӳрет, ну, вӑрттӑнлӑх пулнӑ ӗнтӗ тесе каламалла. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ ҫул умӗн ҫакӑн пек вӑрттӑнлӑхсене уҫса паратӑп. Тепӗр ҫул, паллах ӗнтӗ, ҫав наци уявӗсемпе, ӗҫ-пуҫӗсемпе ӗҫлесси малалла комплекса пирӗн ҫак туслӑх ҫурчӗн нумай функциллӗ комплекса аталантарасси, татах та аталантарасси тата ума ытти тӗллевсене лартса регионсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси тесе каламалла. Алексей Юрьевич, эпӗ сире ӑнӑҫу сунатӑп. Ман шутпа, эсир мӗнпур ӗҫсене туса пӗтеретӗр, ҫавӑнпа та сире ӑнӑҫу. Алексей Юрьевич, пире куракансене пӗр-икӗ сӑмах тата ҫӗнӗ ҫулпа саламлама пултаратӑр эсир. Паллах, ҫак ҫӗнӗ ҫул ӗнтӗ вӑл пирӗн яланах пирӗншӗн пулнӑ ҫакӑн пек пӗлтерӗшлӗ самант. Эпир кӗтетпӗр унран асамлӑх, ҫӗнӗлӗх, ҫӗнӗ плансем, ҫӗнӗ шухӑшсем кӗртесшӗн эпир пурнӑҫа. Ҫавӑнпа та сунас килет мӗн. Паллах, килӗрте, ҫемьере яланах туслӑх пултӑр, туслӑх ҫирӗпленсех пытӑр, килӗшӳлӗх хуҫалантӑр кил-ҫуртра, ӑшӑлӑх пултӑр. Кам авланман, авланӑр, камӑн ачисем ҫук. Ачисем нумайрах ҫакӑн пек демографине те ӳстерер. Савӑнса укҫи-тенки вӑл пулать. Пӗрремӗшӗ, паллах, туслӑх пирӗнре пултӑр, килӗшӳлӗх, юратулӑх, ӑнӑҫулӑх. Ҫав енсем пулсан тата сывлӑх. Сывлӑхӗ пулсан пӗтӗмпех туса ирттерме пулӗ. Ҫавӑнпа та ҫак тата сире пӗр-пӗр илемлӗ мӗнле те пулсан ҫӗнӗ ҫул каҫне асамлӑх сире сунатӑп. Тата килсех тӑрӑр, хаклӑ куракансем, Чӑваш Енри халӑхсен туслӑх ҫуртне. Паллах, туслӑх ҫуртне эпир шӑмат кунччен ӗҫлетпӗр. Курав та пур. Курава килсе курма пулать выставка. Халӗ пирӗн ача-пӑчасем унта кӑларнӑ хӑйсен пултарулӑхне ҫавӑнпа та килсе курма пултаратӑр. Вход мӗнле класс кӗрни тӳлевсӗр. Алексей Юрьевич, тавах сире пирӗн пата паян хӑнана килнӗшӗн питӗ кӑсӑклӑ пулчӗ. Пӗлме сирӗн ӗҫ пирки хаклӑ куракансем мир пулсан кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Сире пурне те чӑнах та эпир сунатпӑр нумайрах ӑнӑҫу тата сывлӑх. Тепре тӗл пуличчен.